Anne ne yapıyorsun? Süpürgeyi nereden buldun? Burası çok kirlenmiş Esra ya. Anne gel de yüzelim. Ne yapıyorsun sen ya? Anne bu sefer de siliyor musun? Ne yapıyorsun ya? Biz buraya tatile geldik. Temizliğe mi geldik? Vallahi bu kadın Esra iyice... tozun içinde duramıyorum annem, çok daraldım. temizliyorlar zaten. Var mıdır şunu diksen? Burası yırtılmış. Vallahi sen iyice kafayı yedin ha. Bak gerçekten Yok sen mu iyice... Güray? Vallahi sen kafayı... İğneklik yok mudur?